God is good all the time, God is good. Jumal on hea kogu aeg. Kui me kahtleme Jumala headuses, siis on väga keeruline tõlgendada ja mõtestada väga paljudki meie elus. Kui meis istub aga üks selline fundamentaalne, tugev usk ja teadmine Jumala headusest, siis on meid samas väga keeruline kõigutada. Tulgu siis tormid, tulgu siis tuuled, üleujutused. Et sa ehitad selle peale, et sa tead, et Jumal on hea. Ta on minu poolt. Ja siis võivad igasugused kahtlused tulla ja rünnakud, aga see kalju seisab. Randy Alcorn kirjutab oma raamatus sellest, mis juhtus tema sõbra Ethel Harry'ga. Ja tal oli tehtud 2-kordne rinnavähi operatsioon ja 2 kuud hiljem avastasid arstid, et vähk oli edasi läinud ta organismis. Ja üks Harry sõber küsis temalt šokeerituna sellest uudisest, et kõik on edasi läinud, et mida sa nüüd Jumalast arvad? Ja Ethel Harry ütles selle peale, kui ma püüdsin seletada, mis mu vaimus on toimunud, sai see mulle järjest selgemaks. Jumal on mind selleks hetkeks ette valmistanud. Ta on mind toetanud viisil, mida ma pole kunagi varem kogenud. Ta on mulle saanud järjest reaalsemaks. Ta on saanud mulle järjest kallimaks. Ta on andnud mulle rõõmu, mida mul varem pole olnud. Ja mul pole vaja seda pingutusega otsida. See lihtsalt tuleb, isegi pisarate keskel. Ta on mulle õpetanud, et ta juhib mind igal teekonnal, mille ta valib ja ei jäta mind hetkekski üksi. Jumal on hea, hoolimata diagnoosist, prognoosist või hirmust teadmatuses elamise ees. Sest mina tunnen mõtteid, mis ma teie pärast mõlgutan, ütleb issand, rahu mõtted ja mitte õnnetuse, et anda teile tulevik, anda teile lootus. Armsad, see ei muutu. Isegi kui me alati elu keerdkäikudes ei oska näha tema headust või ei oska mõista seda. Psalmist laulab, ainult headus ja heldus järgivad mind kõik mu elupäevad ja ma jään issanda kotta eluajaks. Jumala headus on nagu ookean, millel pole kallast. See on nagu mägi, millel pole tippu ja tee, millel ei ole lõppu. See ei ole kitsi, vaid see on pillav. Mitte vähene, vaid see on piiritu. Mitte nõrk, vaid täiuslik. Ja kui üldse midagi saab olla sellest suurem, siis on see Jumala armastus.